dancehall. Luiva go dancehall. Big up guys. Amaru matek utika chiri muziki. Well, Luiva mono gipora de go dancehall be chili wazuki bor wade chili dancehall. Gabero li koko daro bero kui go duru. Wi. Ngwaj bero bi. Daru yenye bloggers. Bakaloki mo. Ah, dancehall artist bero. Wa gam metwa wa defending como. Jami tima comment take a twak. I'm in a log word out. I call now dancehall music. Dancehall. Getting you want dancehall. I'm in a log woman talking about music. Kwa chako get one chuli. Inye wana chuli watching music. Dano wachi logo nanga I don't give my lap get beat logo nanga. You get why there you be pepe marberry mon wal. Pian lap get right. Gierro mon no away. Muno piano we na ruara kere ke biro adungu kaite o mistake mo ngel weri ko lu chili ko ya dungu maliet kon in cherganga maru ba nyaka mo ci ngol gwena mo ata gi dude ngol gwena gi dude ko wengi tere ke rokuja so ba wa meno sore me wa lepe no wa chili adungu do wa mi ala ko maleng smart bena tummo ko ma mit were bero be nano ke bini la kubu logo e gankeng lo ko la dot gi eni bero munu kama ke goye iliel no lu kero bulle riel kab ngat ma dit mo tolo tor bulu ko pip kala tin mo tolo wero yesu nganga ke dano bere lang maja ria de o karo liel dano kat gang aya ina bini dancehall music so dancehall music o chaka niningo no bini mo amene ai kwene dancehall music o chaka ki Jamaica wana luwe Jamaica gin luwe Jamaica berwe mo mage kwanya gi kom reggae music ki modernizing kom reggae music ki ma ara modernizing money gi kom la kubu adwa fro kubus angeyo kwa recognizing attack but gi chwinyo pidi ubere e would bloggers for the man okoro ni na ka of team so dancehall kono gi creating mo amene gi creating in late 1960 to 1970 muno kama dancehall chako tije matek and then we ere pong leb maroju sexual word gini kan vulgar language ke leb mon mo wati yoke an gira ngela mon ko pian pa ngir wal bat ka pronouncing marajo wote makija so muno we leb magi kerdi dancehall music o wachi bulu en gitika go dancehall music gitika tiji leb me dancehall music bare leb me kwon tugi leba choli direct we winye ma leak because actually let mo winye ma leak mako winye ma leak right yam chone actually point lo ponyo maloba gi stage ya actually lo ponyo loba gi stage dore lo dongo to wana wen ye pege ponyo ngan man neno bera nyaka mo ma rock latin pere carro ke ro piano I ponyo ni ningo ma imere mi rongat ma bene sense palatini ko first born pere di lo I ponyo ni nuni karja lo dongo ka stage mon ok ka nyaka ka tiri lo ponyo gwak cha luongo jomo o stage mon teru stage mon gwak cha madong chiro ka ngiyo ko ma gone wae na nyo le dit mo beru kere wachi in ka kumana ka kar makman kumba bino itiyo gi ma man me gwak komi lo ponyo ka wobi bere lo ponyo in digo ere tim gin makomano cha man ko o stage mon o kumane I ger ot peri I berbe gi jwan peri ma chala wobi piano no na diru bene beru tie mulo don kila ponyo gi stage and then kala don tika lok ikama lutino tiye wagi lo diru kala lo dong dok ma dong dok tielo lo makana yo di bongo lo mo gi twisting gi kana tera ko o for example lo diru watching nyiro buru gi nyapa ngati wana ngi buru ka bod wara chori South Sudan buru tie mini jemareo buru era chiro buru ko ping mono ko meliro nyo chami buru ramo nyo chami nino en nina de buru so pingo lo dong waje buru pero merlo tino nge lo tino ko wa achiri buru ko dong latin chiro buru ko chiro nina ko ping de ngene buru de nino ko wa nyiro buru nya bangar latin ngene yuru nino ka chel bat pegi timo gi mo kunina nina en no walo dong ngene nyire karo gi ngan mo ne okay so manong anda tigi lok mo manok kin mo ngeo dancehall beru lemma rojo remma chol an lemma chol
giwero mi yo mi bulo kama gi choke ya inyo le mo ko luong le bachwele wa for example kalo tugo luonga nyaka kike ngeri luonga ni angote eno iri angote pulu le muru kech winye ko wa pe luonga no luonga mena kare wa anen mate luonga ko bere tika yela so ai kam mege lepa bar lo ku ki kuja gi luonga mena gi lemmo maka iri achwele winyo jal ra mo Jamaican you know gi weru dancer gi lemmo marojo baby girl push pre twek kuno ngo push gal gi nga lep er ko goy lebe chole winye ko winye ma chol ma lig per watte so donc gina mer wache ni uno go dance will take a go dance gi kene donc ia chuli leb mo tie ma pe wajo e kawang no tino and dance ma ido don la ka pe ko club ken gi kama go bulu ko public ma walo tino tie ko school ti ko kwen so gina don ana wajo mer tama bodu ki one wing kawa weru gimone what twisting there wamung there we po winyo direct wamung yo manini waker for example o min wamung weru o singili pe luoro sangala pe luoro singili ini nyang sangala wati ini nyangko logo tero so in men ki weru dance pe de luong chaka nyaka ko no ngogi luong ga mo ma eni angwe kedi mi pak mi factor gi ikelo nyangwe so tamma mega board one go dance long tiko man one go dance me actually bo palologa ne ange ko palologa ne no gravity cielo but gravity competitive anda gene gi burning music parago gi burning gravity pingo lep ma chol it's too much ma bene ti lep tugi gin gi nongoni ciro bala lo tino tugi ko so miero nyere gi burning we per gi burning so one actually bene dance moti gone is good, okay? It's a good dance and le moti tikere is munu let me dance. But don't like na tieni kawa twisting, you know what twisting tera ko manok. Wa gong tera ko po we go be dance lo be direct. Mano la tin ko winyo niang ngoma ini waje ni direct. But where gina wa dol tera ko wa dol giru tera ange lepa bulu tiero jama. Lepa bulu tie wa where lepa bulu. We pelo tino niang kelga moko kelgi mapega kelgi mape wa covering wi gimone mono etika meaning ilepa bulu we dance so chele wa mer gi cham pen ka water ge tek gi burning wetwa agigine wa mer gi cham ko ngano pe matake wi lomni loya ngan mo ken karibet tek chal ngo por ka go teri ka gi mer go teri nyo ka por burning in ka por gi mer burning in so gin ma tieni bot wano go dance all wa nani kama koko ti yene wa yubu ni ning pe wachi wa gigi what's egoni wana America ento wa America yo manini wa dol tero wa gong tero we pelotino ku niang mo tika wer nene wa gong tero we lo dongo ken mo niang dog lo dongo ken mo ngeni watika meaning ginene so munu gin mata mane aloge ka logo maraj un ben utem barakija but ami odo tam kin manan kere industry mir wan wen wacham an luongo ene ka gi luongo inong mono elo bano mirong yo mi champerero cham yemot ki woro ki mara ana morun weng ana poya un amarun